4. Johannes 4 ayat 5 ro di ayat 14. Marsoring-soring ma hita manjahasa. Gabe ro ma Ibana tu sada huta na di Samaria na margoar Sikar, mandonokkon ladang na nilehon ni si Jakob tu si Josep anakna i. Alai adong ma disi sumur ni si Jakob, jadi dibahen ma loja Jesus sian pardalanan. Hundul ma Ibana di lambung ni sumur i, tarhimos ni ari ma i. Dung i ro ma sada boru Samaria manahui aek i. Jadi didok Jesus ma mandok ibana, "Lehon ahu minum." Ai nunga laho angka siseanna i tu huta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria i ma mandok ibana, "Boasa mangido tapian ho halak Jahudi sian ahu boru Samaria? Ai ndang marparsaoran halak Jahudi dohot halak Samaria." Dung i diida Jesus ma mangalusi ibana, "Ahu diboto ho basabasa ni Debata, jala ahu didok na mangido aek minumon sian ho, ra ho do mangido tu Ibana, dung i lehononna ma tu ho aek na mangolu." Jadi didok boruboru i ma tu Ibana, "Tuan, tahutahu gari so ada di ho. Tole bagas do sumur on, tung sian dia ma tu ho aek na mangolu?" Tung bangga ma ho asa ompunta si Jakob na mangalehon sumur on di hami, Ibana do manginum sian i dohot ianakna dohot inantana. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, "Sai mangulahi mauas do nasa na minum sian aek on." Alai na manginum aek sian on i, na so tupa mauas saluhutna. Ai anggo aek sian on i, gabe mual do i di bagasan ibana, na laos sahat tu hatubuan saleleng. Olat ni i ma sahatna. Na parjolo, aha do sasintongna na talului di ngolu on? Aha do na taparleahi di ngolu on? Tontu marragam do alusta disi. Molo adong na mandok na hulului di ngolu on di portibi on hamoraon. Sungkun-sungkun. Molo didok Tuhan i tu hita, hulehon pe di ho hamoraon, alai mate ma ho da? Nah. Olo do hita? Molo didok sungkun-sungkun aha do na talului di ngolu on? Hata ni halak Batak do na mandok, hamoraon, hagabeon. Molo nga hulehon i tu ho, ninna Tuhan i, alai mate ma ho. Nah, olo do hita? Daong. Antong aha do na talului di ngolu on, ingkon sepakat do hita disi. Asa tidak lain tidak bukan hanya sada do na mangolu. I do da. Tu aha arta i anggo laho mate do? Tu aha i gabe hita anggo tong mate? Tu aha bagak hita anggo tong do mate? Tu aha ganteng hita hape hamatean? Antong panimpuli di tonga-tonga ni ngolunta on, na talului di ngolu on hape hangoluan. Alani do angka amang, angka inang, nang songon i angka remaja. Sai didok ma molo marulang tahun jolma, panjang, iya, panjang umurnya. Molo didok panjang umurnya bahasa Indonesia, bahasa Batakna, sai leleng ma ho marumur. I do. Alani i, i do hadiah pertama di ulang tahun. Dung i ma ditambai ma muse, panjang umurnya dan sehat selalu. Sai jotjot do hutuiti ingkon. Anggo ndang setuju. Na parjolo aha do hadiah na parjolo tu angka na ulang tahun? Ingkon dohononta do, sehat selalu dan panjang umurnya. Boasa? Nang pe molo didok ganjang umurta, alai nga mate-mate i hita. Au huhirim 100 taon ma mangolu au, ndang sae holan i. 100 taon hita mangolu, alai 40 taon holan peak di podoman, olo do hita, jotjot do hita mandok, unang nian tahe jitjot. Atau aha do yang utama di tonga-tonga ni ngolunta adalah hahipason. Molo hipas jolma, elek ma mangolu kan. Alani i, hadiah na parjolo memang ingkon sehat-sehat ma ho, jala ganjang ma umur. Ingkon i do da. Alani i di tonga-tonga ni ngolunta on, sude do hita mamparsinta ngolu yang lama, mangolu na leleng di portibi on, manang na marhua ma i. Ai molo nisungkun angka dongan, memang tabo do mangolu on, ai dia ma tabona? Ai mangolu be songon on, ninta do. Antong mate ma ho, au ndang jo aha. Ninta do. Ujungna ma muse, molo nisungkun ngolu on boha do menurut ho, ah, dia ngolu on sai songon i do. Na mangobat balik on, disuan jagung tubu, baru dijual, dapot hepeng, sai habis do. Ai aha ma ngolu, ai toe ma. Ba mardalan di batusan, olat ni do ngolu on. Antong mate ma ho, au ndang jo. Alai molo do tubu sada sukacita di tonga-tonga ni ngolu, na sai olo marungut-ungut. Alani angka inang, di ngolu on sai marungut-ungut do. Molo ndang adong hepengmuna, unang jalo hamu sian au, ndang adong hepengmu tong. Alai bersyukurlah senantiasa. Ingkon i do. Asa boi kita nikmati hidup ini, asa boi tanikmati ngolu on, asa boi tahilala ngolu on. Sada do naeng dohononta, nikmati hidup ini sebagai pemberian. Tanikmati ngolu on sebagai pangarihonon ni Debata. Antong, molo tahirim do hangoluan na saleleng-lelengna, Johannes 4 mandok, na manginum sian au ingkon mangolu saleleng-leleng. Pajumpa Jesus dohot boru Samaria. Nga tatanda nuaeng boru Samaria. Molo boru Samaria di Bibel on dohot di tradisi ni halak Jahudi, boru-boru na so hasea on. Boru-boru pardosa on. Boru-boru na rangun on. Alani i do, ndang layak sasintongna Jesus marsaor dohot boru Samaria. Jesus na badia, boru Samaria pardosa. Alani i do hatiha dijalo Jesus aek tu boru Samaria i, ro boru Samaria, boasa manjalo aek tu sian hami? Boru Samaria do hami. Ho Jahudi. Pardosa do ahu, na badia do ho. Jesus mandok, asa aha do naeng dohonon ni Jesus? Jesus di situ tidak mau peduli, tidak ambil pusing. Ndang olo ibana susah di bagasan pikiranna. Alai adong sada na mandok, asa na mangido aek Jesus tu boru Samaria, sasintongna na mangalehon aek do ibana laho menyadarkan boru Samaria i, sumur na nilehon si Jakob tu nasida adalah ngolu parsatongkinan. Alani i do, molo tajaha di turpuk on di ayat 13, didok songon on. Molo diinum ho pe aek on, sombu ma uasmi, alai ingkon mauas ma ho muse. Atau bahasa ni Jesus disi, kita tidak, ndang sala halak Samaria manginum sian sumur i, alai ingot ma, molo pe tung diinum ho aek sian sumur i, sombu ma uasmi, alai ingkon mauas do ho muse. Antong, adong ma muse hidup berganti. Ayat 14 mansai bagas. Alai ahu do aek hangoluan i. Manang ise na manginum sian ahu, na so mauas be saleleng-lelengna. I ma na luar biasa. Atau aha do na tajalo di tonga-tonga ni ngolunta on adalah sukacita dohot Mangolu do uasmu, alai mauas do ho muse. Molo adong angka las ni roha na ditawarhon ni portibi on tu hita, sombu do las ni rohanta i, alai mulak do i muse. Antong na talului adalah kehidupan yang kekal, sukacita dohot las ni roha na manongtong. I dia i? Turpuk on ma do adong di Jesus. Amang inang, marragam do jalan keluar molo lagi suntuk hita. Adong do jolma holan suntuk ibana, pintor modom. Adong. Adong do jolma molo suntuk ibana, marbete-bete, sude suntuk. Adong sada na tabereng disi, molo suntuk ibana gabe marbete-bete, molo marbete-bete ibana, hera ni malum suntukna. Adong do jolma molo suntuk, tung na mangallangi ma nian. Aha pe diallang, antar au ma songon i. Molo bilang beban pikirhu, beban pikiran, tung rade-rade ma nian siallangon, jadi kotor-kotor ma nian. Holan sae ma sipanganon i, hera na sombu. Suntuk. Adong do jolma holan suntuk ibana, pintor laho mardalan, na tu Onang ma i, na tu Sataimang ma i, na tu Silalahi ma i. Adong do jolma holan suntuk ibana, laho tu kode tuak. Adong do jolma holan suntuk ibana, laho tu samping jabuna manggosip. Adong do jolma holan suntuk ibana, tu ladang laho. Adong do jolma holan suntuk ibana, pintor manggail. Godang jalan keluar ketika suntuk hita. Remaja nuaeng, holan suntuk ibana, update status, lagi galau. Ini na tabereng disi, boi dang roha do i, jala dang sioraan i, ketika melampiaskan kesuntukan, melampiaskan parungkilon na tahe. Persoalanna, naeng dohonon disi, apapun jalan keluarnya, suntuk ni roha i na tapangke nangkaning, ingot hamu ma, ndang boi manongtong i saluhutna. Molo suntuk hita i jabu, tung laho hita tu samping jabunta i, tung tadok i do kan edaan hita. Mulak hita muse tu jabu, ro do muse suntuk i. Ia do. Nah. Holan ro parutangan niba, pintor martabuni iba tu toru podoman, mulak ma muse iba, nga mulak parutangan i. Tong do muse gabe mabiar iba di hantu i bayaran, tak goban na olo hita di toru podoman torus. Sahat selama 60 taon. Molo suntuk iba, laho iba mardalani tu ona, tu angka dia tempat rekreasi, taingot ma, mulak muse iba tu jabu, mulak do annon suntuk niba i. Naeng dohonon disi, hape jalan keluar na tabuat i nuaeng, ndang adong na manongtong paluahon hita sian rotong ni Tuhan. Antong i dia do i na saleleng-lelengna, antong yang kekal, na manongtong ro di saleleng-lelengna, asa di tonga-tonga ni turpuk on, Jesus mandok, na manginum sian Ahu, na so mauas be i saleleng-lelengna. Masa bingung be hita? Atau aha pe beban pikiranta? Aha pe na ummarga di hita? Aha pe sisundukkononta? Aha pe na gabe beban na sada di tonga-tonga ni ngolunta? Jalan keluar na manongtong adong di Jesus. Dung i, dapot hita ma las ni roha na manongtong. Habatahon laos i do na ditawarhon di turpuk on. Antong hape pangisi ni portibi on na boi mambahen hita marlas ni roha. Alusna parsatongkinan. Dia na boi mambahen hita sonang, molo portibi on do manawarhon, taingot ma parsatongkinan do i. Molo las rohanta ala ni si Umi, si na godang. nangkiningan pe, habisa do siumi siki, sundut do muse. Iya. Alani, ba molo dilehon angka calon bupati tu hamu siumi, annon, hamu na millit di bulan Desember, unang pe perlas sian rohamuna. Salpu. Atau aha do tugasmuna, aha do tanggung jawabmuna, pangido sian Debata, asa Debata mamillit pemimpin i. Manjadi hamu tongkon pe. Alai kan naeng maju, ruas ni boru HKBP, Panjaratan, marsibukbakan. Halak angka lompit-lompit tangan, alai hamu lalap, ndang marsipangkulingan. Daong. Angka jut ni roha do i, angka las ni roha sementara do i. Antong aha do na maposo nang hita na di portibi on, biarlah itu kita nikmati, alai unang tahaporseai asa sukacita itu adalah saleleng-lelengna. Alani i do, pepatah bahasa Indonesia mandok, manis belum tentu madu, pahit belum tentu racun. Kan i do, alani i do. Tarsomal do i di bagasan ngolu ni jolma sian on, molo tartongkisi halak i, sudah berubah. Begitu. I do, hape ndang taboto pangkorhonna ni pamahanta. Alani i do, asa naeng tadokkon i, ketika kita cicipi di bagasan pamanganta on, nikmat jala tabo, tanpa tanya do i. Huboto do, manang na dang, ndang songon i. Pokokna, butuh terus, asal na. Alai molo na diamati dohot pahit, tu tasungkun be, asing berarti bah. Kenapa be? Baru muse ingkon diskusi do hita dohot dirinta, mangan na pahit on. Huboto do, manang na dang. Ro ma pikiranta mandok, bonduk ma, ubat do i, ninta pompe, tabonduk. Alai anggo daun do, so do tabaen di pamanganta i, asing pahit. Alani di tonga-tonga ni ngolunta on i do na masa. Ketika sukacita itu datang, pintor tajalo do i, alai ketika dukacita itu datang, marpingkir do hita. Alani i do, ndang hea jolma bosan marlas ni roha. Amang, angka inang, remaja, ndang huboto manang na adong sian hamu hea martangiang. Ale Tuhan, buat ma jo las ni rohangku, nga songon na bosan na marlas ni roha. Na pengecek ku las ni roha, tolong jo Tuhan. Adong do songon i daong. Alai anggo las ni roha i do, sai naeng ro ma nian torus. Pokokna manang aha pe i, manang so sian dalanna pe i, anggo las ni roha i, dia dia, ro. Alai saotik pe angka na anjing, Tuhan, ndang tahan be ahu. Hape ndang taboto nuaeng pardalanan ni ngolu ini, ketika itu sakit, tetapi kita belum mampu memaknai adalah satu proses na binahen ni Debata. Alani i do, jotjot do, na jotjot marlas ni roha, tubu ginjang ni roha. Alai na jotjot marungkil, tubu ma pandelean. Alani i do, di tonga-tonga ni ngolunta on, laos dihombar ma tu tonga-tonga ni turpuk on, las ni roha hape na ditawarhon ni portibi on, jangan anggap itu manongtong saleleng-leleng. Amang inang, manang aha pe na adong di hamu nuaeng on na mambahen las rohamuna, ingot hamu ma, laos salpu do i. Hata ni Jesus do mandok tu boru Samaria i, manang ise na minum sian sumur on, sombu do uasna, alai mauas do muse. Molo nga botok hita, unang tursonang hita, unang pintor las sian rohanta. Alana halak na botok na marlas ni roha turmodom do. Hape na diboto, molo angka na las ni rohanta nunga botok hita, tur marlas ni roha hita, tur tapapeak pamatangta on, ndang taboto hape sahit do i. Tapamokmok ma hita, lam timbo ma kolesterol, semakin naik, mate ma. I nama ujung i. Alai ketika kita mampu menikmati hidup ini, alani i do angka na sonang di tonga-tonga ni ngolunta, unang pintor kita nikmati sepuasnya. Alai naeng taingot ma bahwasanya hidup ini na nilehon ni Debata molo sian portibi on do parsatongkinan do i. Molo las rohanta tong, ala parsatongkinan do las ni roha i, ajak hamu donganmuna marlas ni roha. I do artina. Alani i, na mulak do i muse. Alani i, molo salpu las ni rohamuna i, ala diajak hamu donganmuna i, antong ketika ro annon muse parungkilon, na ro ma donganmuna i. Alani i unang mangkasandiri, unang pola padahu laho mamestahon las ni rohamuna i. Ndang pola ingkon pandita Situmorang. Asa taumang bagaimana ngolu na di bagasan las ni roha kita maknai, kita lapati, songon sada dalan ni Debata do i mangalehon tu hita, alai huhut paingothon hita bahwa hidup ini akan berakhir suatu saat. Panimpulina amang inang, molo ro angka las ni roha, unang pintor marginjang ni roha hita. Mulak do i, pasahaton hinan do i. Molo ro angka jut ni roha, unang pintor mambege hita, pasahaton hinan do i di tonga-tonga ni ngolunta. Alai mari kita bersyukur ketika las ni roha yang datang dari dunia ini, mari kita cicipi, alai taingot ma bersyukur, mandok mauliate tu Debata. Unang songon na di huta nami, molo marsipanganon ingkon jolo jagal do ingkon asa martangiang. Anggo ingkon asing diajak bapa ni do martangiang, pala pangajaran on, sendiri berjaga ingkon ningot do. Alai ma kita tidak mampu mencicipi apa yang sudah kita rasakan. Hape taingot ma godang ni sukacita, godang ni las ni roha na nilehon ni Debata marhite-hite portibi on. Alai sada do na manongtong ro di saleleng-lelengna. Didok di ayat 14 i, manang ise na manginum sian ahu na so mauas i ro di saleleng-leleng. Manang ise na ro tu ahu na so muba, na so morot be las ni roha na hulean i. Antong sumber kehidupan na saleleng-lelengna adalah Jesus sendiri. Antong ingkon barani hita mandok, bersama Yesus hidupku sempurna. Bersama Yesus las ni roha na manongtong. Bersama Yesus asa ndang adong na hatop. Bersama Yesus tubu ma pangkirimon na mangolu. Antong mangolu hita rap dohot Ibana. Amin. Martangiang. Manjolas ia situtu rohanami Tuhan di bagasan ombas on. Ala dirajumi hami do sude pandonganionmu dohot pangurupionmu. Laos boi hami marsaor di bagas joroM na badia on. Laos i do Tuhan na huhatahon hami di bagasan ombas on dohot